Yoldayız. Burası ücretli bir otoban. Ücretli bir otoban. Otobanı görelim. Yani bu ücretli bir şehirler arası otoban arkadaşlar. Lütfen yanlış anlamayın. Ben yine isyanlardayım çünkü bütün Balkan ülkelerinde olduğu gibi yetersiz, geneli 2 şeritten oluşan, paralı, sözde otobanlara maruz kalıyoruz. Burası Romanya-Bulgaristan arasındaki Karadeniz kıyısındaki sınır. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir konteyner, gemi ticareti, carçurt var. Enteresan yani. Burası böyle bir endüstriyel, deniz endüstrisi üzerine bir sınır yani. Böyle bir şey görmek ilginç. Çok fazla tır vardı konteyner taşıyan. Onların ayrı bir sırası vardı sınırda. Bizim gurbetçilerin kullandığı bir sınır kapısı olmadığı için Alman plakalı araçlar falan yok. Bunun yerine Rumenler var. Çok sayıda Rumen Bulgar tarafına geçerek yakıt ya da sigara alıyor. Çünkü orada biraz daha ucuz. Sınırdan geçtik, Bulgaristan'a girdik. Yeniden yine şunu dedirtti bana yaşadığım tecrübe. Allah hiç kimseyi Bulgaristan sınırına, Bulgar polisine mahkum etmesin, muhtaç etmesin. 1000 yıl önceki Bulgar Krallığı dönemlerinden beri büyük bir devlet, millet olamamış. Sovyetlerden sonra yeniden kimliğini bulamamış, inşa edememiş. Bu ülke bunu her alanda size hissettiriyor. Daha önce aynı arabayla defalarca Bulgaristan'a girmeme rağmen 25 dakika sürdü bu sefer sınırdan içeri alınma işlemlerim. Çok sinirlendim. Kaliakra yerleşim bölgesine ve Kaliakra kalesine doğru yol almaya başladık. Bu esnada çok rüzgarlı bir bölge olduğu için, Karadeniz'e doğru bir burun olduğu için bundan yararlanmak adına çok sayıda rüzgar türbini var bölgede. Tarihi kaleye giden yol böyle devasa rüzgar gülleriyle dolu. Ayçiçek tarlaları boylu boyunca. Bir de çok enteresan salyangoz çiftliğinin yanından geçtik. Kozmetik sektöründe falan kullanılıyor salyangozlar ya da onların artık bilmiyorum neleri. Dev bir salyangoz çiftliği vardı. Web sitesi falan var. Cosmetics bilmem ne endüstriler yazıyordu. O da ilginç. Kaliakra yerleşim yerine ve kalenin olduğu bölgeye sonunda geldik. Meraklısı için Wikipedia ya da Wikipedia sayfası böyle. Karadeniz karasun daha karar mi? Sun daha karar mi yasun? Karadeniz'e öteki taraftan bakıyoruz. Sonunda geldik. Denizin sakinliği ilk dikkatinizi çeken şey oluyor. Sanki Karadeniz değil de Akdeniz ya da Ege'ye bakıyormuşsunuz gibi. Yani burada Karadeniz türküleri de geçerliliğini yitiriyor mesela. Karadeniz karasun. Hayır değilim. Daha karar mı yasun? Kara değilim. Yalnız tarihi bölgenin sunumu hayal kırıklığı yarattı. Onu ayrı bir videoda anlattım zaten. Birazdan göreceğiz. Hani çok gelmeye değer mi bilemedim. Bulgarian Rapunzel. Böyle bir. You wanna film this? Uzun bir yolculuğun ardından kaleye geldik. Kaliakra Kalesi'ndeyiz. Tarihi. Tarihi oldukça geçmişe uzanıyor. Gördüğüm manzara beni öyle kızdırdı ki bildiklerimi unuttum. Gördüğünüz gibi baz istasyonları, çanak antenler, iğrenç elektrik direkleri, kablolar yani kale kalıntılarından daha ön planda. Başka yer yok muydu? İlla buraya mı yapmak gerekiyordu? Burası burnu yani Bulgaristan'ın bu bölgedeki en uç burnunun üstündeyiz şu an yani. Etrafımız komple deniz, yarımada gibi düşünebilirsiniz. O manzara böyle yani. Bizimle birlikte bölgeyi gezen 10 turistten rahat 9'u Rumendi. Onu söyleyebilirim. Onun dışında çok farklı ülkelerden tek tük insan da vardı. Kaliakra yerleşim yerindeyiz. Kaliakra Kalesi'ndeyiz Bulgaristan'da. Burasının tarihinde Osmanlı'da tabii sık sık yer alıyor. Mesela Ruslarla 18. yüzyılın sonunda burada bir deniz savaşı yapıyoruz.
Çok ilginç bir savaş. İki taraf da bir tane bile gemi kaybetmiyor ama bizim donanma geri çekildiği için Ruslar kazanmış sayılıyor. Buranın tarihiyle ilgili böyle acayip mitolojik hikayeler var. Hiçbirinin gerçek olmadığına eminim. Bunlardan bir tanesi Sarı Saltık. Bir dervişin işte burada Osmanlı döneminde burada işte bir takım kutsal emanetlerinin bulunduğu. Yok işte burada 40 tane güzel kız varmış, Bulgar kızı. Osmanlı ele geçirmeye başlayınca burayı Osmanlı'ya teslim olmaktansa 40'ı da saçlarını birleştirip Karadeniz'e atlamışlar. Buradan göstereyim. Yani Osmanlı zulmündense böyle 40'ı Rapunzel'imsi, Slavik bir Rapunzel hikayesi. Kalenin hali içler acısı. Gördüğünüz gibi elektrik telleri, baz istasyonları ve kablolar kalenin kalıntılarından daha fazla yer tutuyor. Can you show around baby? Cables everywhere. Baz istasyonları, mobil telefonlar için tam bir komedi. Yani başka bir yer yok muydu? Böyle mi olmak zorundaydı? Bir de kalıntılara ufak böyle tabelalar koyulmuş. Mesela işte banyo. Mesela işte kilise kalıntısı. Ama içinde otlar bitmiş, taşmış, yani onları bile kesen yok. Hiç ilgilenen yok. Tam bir burada araştırma yapılmamış gibi duruyor. Buraya çok bir bütçe ayrılmamış gibi duruyor. Doğal olarak da çok güzel. Yani burası harika ve denize baktığınızda hiç Karadeniz gibi değil. Deniz sanki Ege ya da Akdeniz gibi yeşilimtırak, sakin. Hani bizim alışık olduğumuz bol böyle köpüklü, simsiyah, büyük dalgalarla böyle kıyıları döven Karadeniz gibi değil bu tarafta. O enteresan. Burası çok rüzgar alan bir yer. Çanakkale'deki şehitlik anıtına biraz benziyor. Deli rüzgar esiyor bu sıcakta bile. Kışın burada durulmaz yani, uçar gidersin. Böyle enteresan bir yer ama sunumu, korunması takdirinize bırakıyorum yani. 2 günlük kısa bir tatile geldiğimiz için seyahat ettiğimiz günde hiç olmazsa 1 saat yüzelim istedik. Orada halka açık ücretsiz bir plaj bulduk. Çok abuk subuk böyle bir dağ yolundan, yani bir arabalık yol genişliğindeki bir dağ yolundan plaja iniyorsunuz. Ama yol geliş gidiş acayip bir şey. Karşıdan araba geldiğinde sağa sola saklanıyorsunuz. Burada denizden bir ayı çıkıyor, yani ben. Burada malak gibi gülüyorum çünkü yol yorgunluğuyla bu sofra çok tatlı geldi. Bir midye çiftliği buluyoruz. Adamlar denizde midye üretimi yapıyorlar ve harika deniz ürünlerinden oluşan menüleri var. Hamsi tava, böyle peynirli bir çoban salata, patates kızartması, ızgara kalamar, buz gibi Bulgar birası. Öbür gün daha karga bokunu yemeden manita tarafından tartaklanarak sabahın köründe zorla plaja götürülüyorum. İkinci günümüzde daha önceden yerimizi, şemsiyemizi, şezlongumuzu falan ayırttığımız özel bir plaja gidiyoruz. Giriş ücretli ama aklınıza öyle alaçatı fiyatları falan gelmesin. Son derece makul, normal, cüzi bir fiyat. Plajdan kareler, gördüğüm karabatağın peşine düştüm. Karabatağa yaklaşmaya çalışıyorum. İşte o karabatak ve ben, hayvancağız bakıyor bu manyak neyin peşinde diye. Döndüğümüzde maaş gününe kadar mercimek yiyecek olan kişi ben değilmişim gibi dümenden şekil yapıyorum. Çocukluktan beri hastalıktır. İlla şu taşlar toplanacak. Değişik renkte, desende, şekilde ne kadar taş varsa topluyorum. Bunları toplarken başıma 3 kere güneş geçiyor. 4 kere bayılıyorum. Kalp masajıyla hayata geri döndürülüyorum. Karabatağın endişeli bakışları arasında tekrar yanına gidiyorum. Bir isteği olup olmadığını soruyorum. Buz gibi biraların gözüne gözüne vuruyorum. Sonra kalamar, tatlı patates kızartması, karides yiyoruz. Bir ara niyeyse sahilde volta atıyorum. Sonra otele dönüyoruz. Ulan yayınlarda beni alıştırdınız Kontkara. Yani yemesiyle, içmesiyle, tarihi gezintisiyle, güzel deniziyle 10 numara 2 günlük bir tatil yapıp dönmüş oluyoruz biraderim. Bir sonraki gezide yine beraberiz.